Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Bábe biyagunottú zani rakóno dorhar, buzóno dorhar. Búl óile biyagune añáre luthai di fare fán, golot solot óile. Bicécoto bábe aijja akorcón gorír, yá hétab gorír ARSAr mumin muttaki hozorot ól zará janbaz sipahasalar, Rohingya millotor mozlum zatir fohór. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala zaráre basi basi kobul goijjé. Endilla mokbul cóksiyot ól zará asó, onorá ze zordar mehénot gorór, onorár cúkuriya, Allah pakor bicéc cúkuriya, alhamdulillah. Tobe mehénotor arókkini calu goró. Mukhaimottún zedún fuasá ya ulama ól, taleb, tulaba, taleban, hozorot ól zará foraleká gorér, madarese diniyat ya iskulot, endilla ar ulama sóho, mastor sóho, kissú lekáfora asé nai, am pablik. Etti basi basi tamam hozorot ól no, basi basi, zunor bútore dindariyot asé, forhézgari asé, tokuwa ektiyar goijjé, Allar hóuf o hóciyot, Allah pakor dhor, endilla zarár bútore asé, endilla bái bondú zará asé, taráre onorá nizor hañsé ano. To bái do bái, aste aste goríyore onorár ze alhamdulillah ehón ze mozbut ek kuwot, ek cókti, Allar fozole, Allah pakor gaibi modot ar nosrotor maiddome alhamdulillah e cókti iánore aró beci mozbut goríbolla mozbut sáñti ólor dorhar. To aziya moidanor moidde alhamdulillah zedún báiyain asón añárar fohór. To din bodin ziníc iánore aró beci mozbut gorá foribó. To ziníc ián mozbut óibolla manúiccún forhézgar edde imandar muttaki ówa foribó. Allar hóuf o hóciyot, Allar dhor loi ham goré de, Allar rezamondi hásil goríbolla ham goré de, endilla manúic ólore onorá tuwai tuwai, basi basi, uggúa manúicor fisé 1 din, 2 din, 5 din, 10 din, 1 mac, 5 mac mehénot gorí gorí endilla manúic nojowan ólore basi basi ere onorá tonzimor moidde add goró. Am bábe, dhalao bábe noó. Illa mukhlis kina ziníc iánor age forikká nirikká goró. Hulus ar ekhlas asé kina, duniyawi honó goros nai de, endilla cóksiyot ól, ulama ólore onorá hañsé ano. Beci salak manúic, oti salak, somossá. Allar hóuf asé de endilla, Allar dhor asé de endilla, ahératot zuabdehi asé de endilla, Allar muúntu zaiyóre zuabdehi gorá foribó de endilla, zarár bútore endilla Allar dhor asé, e Allar dhor ola, tokuwa forhézgar ola manúic zun asé, unore apno. To elóm nur ziníc, Allah cahe manúic zette tokuwar forhézgarire apna, tokuwa forhézgari obolombon goré, rasta ektiyar goré, Allah subhanahu wa taala taráre gaibi bábe elme laduni házana diyére nowaza goré. Etolla endilla tokuwa forhézgarire zará beci apnai, endilla bái bondú ólore onorá sai saiyóre tonzimor moidde add gorí, zaga zaga fit gorí do. Kiyónki manúic no tulile tonzim mozbut no táibo. Tonzim mozbut no, tokuwa forhézgar ola manúicor tonzim mozbut no táile zati mozbut no táibo. Zati mozbut táibolla endilla motobor bái bondú ólore tuwai tuwaiyóre, uggúa manúic bála manúic honó zagat hóbor faiyó de óile, ibar acar acoron, sola fira, lenden, amanotdari, diyanotdari, Allar hóuf o hóciyot, tamamotore ziníc ín biyaginore saiyóre manúic ibare, iballa zodi bohudin mehénot gorá foilleyó, 6 mac 1 bosór mehénot gorá foilleyó, endilla uggúa manúicore átot fot dóri aniyóre onorá tonzimor moidde zuro. Bái ól, bondú ól. Tóile am bábe, dhalao bábe manúicore tonzimot zuron yián bahaduri no, basa basa manúic zunor bútore Allar hóuf o hóciyot asé, knowledge power Allah cahe Allah dan goríbo, tobe tokuwa forhézgarire zará beci apnaiye endilla manúic zonore tuwai tuwaiyóre onorá tonzimot add gorí, tonzimor rul tortibore aró beci mozbut goró, ar endilla anewala nosololla faida fán millote Rohingyar ze ekkán acá, tomonna, háb asé, cópno asé, yián fura fán. Ar onoráu ze Allar Allar hañsé zaiyóre borabor sorabor onorar mehénotot hono gafiloti no asíl de, yiánor zuabdehi gorí fara fán tamam báiyain de mehénotore calu goríba buli acá gorír. Ar onoráttu alhamdulillah ze kuwot ar cókti ARSA tonzimor moidde Allah pakor bicéc gaibi dan, alhamdulillah, yián nissondehe Allar fozol óiye, alhamdulillah, Allah pakor bicéc doya ar meherbani óiye. Endilla aró beci kuwotore zomaiyóre onora ham goró. Manúicoré dahón dorhar nái, insánor bába dorhar nái. Allar hañsé mokbul óiye ki nái, yián óilde asól. Allar hañsé mokbul óiye ki nái, añár mehénot Allar hañsé kobul ór ki nái, yián óilde asól. Manúicor bába dorhar nái, hono manúicoré daháibolla hono ham gorón dorhar nái. Direct Allattún ujurot hásil loibolla onorar mehénotore onora aró beci zurse goró. Allah subhanahu wa taala. Sambadik sáb. To mozlum zatir ek dorod ar muhábbot loiyóre, buk bára dorod dil furaiya muhábbot loiyóre, nissartho bábe hamoré gorí za. Ek to alcíyo nái, alhamdulillah, ar ek to lalcíyo nái. Insán ibáre biyagune dam diba, gurutto diba. Somosto Ruáingga zara asó, ar bála bura ze hono zinis ibár loi share goríba. Manúic amanotdar, tar fuar fuar, alhamdulillah, mozlum zatilla beci nissartho bábe mehénot gorí za de ére bútore. Ei sáb yiántu 7 minit 12 sekend. To honikire no dhorai, hóuf no gorí, ze millote Ruáinggar ek hédmot ibá direct ya indirect zebábe fare ibár toufik mot ibá mehénot gorí zar. Tamam báiyain ibáre zeddúr faro support diba. Support don mani ekkán hemayot, ador, doya, muhabbot, izzot, ehteram. Yián gorí zaiba bái Mahbubul Alom Minarore. To ibá honikella adawoti ducmoni no raké. Bicécoto bábe hók na hók héyal goríyore millotor mottú kissú hotá tulí dóre. To manúic mutamuti bábe, mutamuti mani ki, cóte cót ba 99, cóte cót hono zinis no, ze hono zinis 99. Ar insánor to ene só hotá táke, insánor bútore kissú bocoriyot táke. To er foreyó illa manúic millotolla háçe, mozlum zatilla beci mehénot gore. Ei hísafe tamam bái, bái Mahbubul Alom Minar sáfore onora follow goriba, like goriba, comment goriba, share goriba, ibar hotá funiba, ar bála bura ibar loi share goriyore zaniba ze hono zinis. Acá gori onorare heda duha no goribo. Ar zana mote, kiyonki añára beci manúic loiyore live ot mici de asé. Ere bútore bái Mahbubul Alom Minar loiyore ar dirgo dinor somporko, ek din dui din no, bohut dinor somporko. Añárar somporko beci furana. Kintu millote Rohingyar acá gori duha no de, no dibo. Kiyonki añí ontoto social media t mati, tobe añára honikere duha heda goijjí de nai. Añára hotá social media t hoitto, to heda duha goijjí de noile dahái diba. Insan bocor hísabe zodi hono ekkán bul óiye de óile koma saite deri no goijjo. Hotá no buzó, kiyonki duniyanot nuwa asilam, aiccí no táikkum, zaiyum, beci din hono basibar nai ere. Añára ar beggún mori zaiyum. Tóile sutorang duniyanor moidde ze zendilla faro endilla amal solehat gor, tar fuare fuare bái Mahbubul Alom Minarore onora izzot goriba, ehteram goriba, kodor goriba. Tamam Rohingya bái bondú ókkole, acá gori onorare heda duha no goribo, incaallah, summa incaallah. Ar tojruba mote heda duha no goribo. To Allah subhanahu wa taala ibare zeno nek hayat dan gore, ar ibar tamamotore zoruriyatore zeno Allah pak fura gori de, ar tar fuare fuare mozlum zatir mehenotor moidde zate mout foijjonto lagiyore, hoñri doriyore ham gori fare fán, Allah pak ibare toufik douk. Ar iballa nek hayatolla dua gorir, onoro ibar nek hayatolla dua goriba, ar izzot ehteram goriba, ze hono coksiyot, ze hono insanore. Manúicore zoto beci ador, doya, muhabbot goriba, manúic iba toto tuáñr hañse aibo. Manúicore dhekka mutki maronor saite ador, doya, ehteramে pec zaile manúic luti aiye. In dirgo dinor tojrubattún aste aste añárattún kissú zinis beca beci no zaintam de zinis zanor. Tóile manúicore ehteram goron nan cíko, izzot goro, kodor goro, buk zata udi ducmoni hono bái, hono bái endilla rakon nan, ucit no. Ar tar fúañre fúañre Rohingya millotor bútore zehetu manúic beci, ei hísabe ekkana gecageci yó beci, eto beci no, hoito zonosongkha hom óileyo adawoti ducmoni ekkini beci táke swababik. Añí aijja ek motobor sangbadik, beci furana uggwá sangbadik, boyosko murubbi, íbar loi dirgokkon boiccí, bout hotón alap alochona óiye, ér bútore kissú hotá uçí aiccé ze Mog cacito decor manúic Rohingya. Toi íbattú bout zinis tojruba kari hísabe bout hotábattá fusár gorí, kiyónki beci boro boro Rohingyar boro boro murubbi loi somporko asíl de uggwá manúic, furana sangbadik. Toi añár facóborti manúic ó bála, illa macállah, añár loi ekkán nizor mani baf sasar moto ekkán somporko, dirgodinor somporko yó. Toi endilla uggwá bura murubbi loi bout hotá óiye, ér bútore zinis yián faki ze millote Rohingyar bútore ekkán ze bugz adawoti hás gorí, yián óilde Mog cacito dirgodin dóri Mog Buddhistor caconot tarar lalon falon, sanskriti, ziyánor harone swababik endilla kissú zazamela Rohingyar bútore tákibo. Toi zinis ín aste aste duniyabi tamamotor kalcar ya cikka dikka ín zette manúicor bútore aibo, tohón knowledge power bariyóre manúic aste aste luthi aibo. Tobe añára onora ze somosto báiyain somojdar, akole elome motamuti nomaza, onorattún endilla aste aste manúicore buzon beci dorkar. Tar fúañre fúañre tar bari asíl de Silet. Toi añí dirgodin Cottogram asílam, Chidang asílam. Añí ekdin hotát ekkán zagattú zairgói, andaijja uggwá goli. Íte añáre suri dóriyóre, ói, kissú tiañ accíl, átot uggwá mobail accíl. Ín íte loi félaiye. Ze hálotot asíl, añí hána kissú no hoi, di félaiyi. Tiañ unodde mobail diyóre añí céri giyói. Tá to zanói de íte hámaka elaka yiánot táke. Añí yó to dirgodin dóri Chidang hísabe añí tar fisé kissúdin mehénot goijjí. Sola fira, tar asá zawa, ana guna. Eriya yiánore motamuti añí dirgodin eriya yiánor moidde somoi di. Hotát gorí eddin añár muntu foijjé. Añí salam di. Íte sinné. Salam di baade, añí de, "Ekটু চা খাও।" Boi fawar dorkar nai. Haron te ham goijjé de andaijja golit. Añí sai de tará zonosomudrot, manúicor muntu. To sá ta hábai, hábaire kissú hotábattá hoi, hoi de baade taré aste aste añár fúañre love line ot kissúdin taré motamuti bábe somoi diyé. Illa macállah, ehón tobligor uggwá dhoóñr amir sáb, Allar fozole. To ei bout din for aijja tar loi dehá óiye. To bout córmor hotá. Te alhamdulillah, añáre kissú hádiya faniyóte gift goijjé. Baki háñdi rañdiyóre aijja bout din for abar maf sar. Añí to thík asé, maf sar tábini. কয়, "না ভাই, আমি আপনার কাছে লজ্জিত, আল্লাহর কাছে লজ্জিত। আমি এক জগতে ছিলাম, আপনার ক্ষুদ্র মেহনতে আলহামদুলিল্লাহ আমি মোটামুটিভাবে আজকে একজন দ্বীনের দায়ী হিসাবে কাজ করতেছি।" To yián buzaitam sair, manúic loiyóre zettó izzot ehteram e fai zaiba, sobor goriba, dekiba incállah ducmon ó boc ói zaiboi. Ziba ducmon tuáñr janor agat goribolla fise fise duñijje, íbaye dekiba de incállah ekdin córminda óiyore tuáñr hañse íba luthi aiyér. Etolla izzot ehteram goriba tamam báiyain, tamam báiyain dóre.